bini obo duga sebai hap ka boke yang timang 3 bar hap ka amo sekaga yang 3 bar hap ka yang timang pura kakjang mang sintana oro sekaga yang te sekaga habu dugan cikon sajo ase 8 bar siko hap ka ang kisa sok to bekhau to wan sugui to ngom ti rok phunung man om ti chrai rok phuno hone abono angno no bumung sai ribono ka achrai rok ni phaibo rok photo rok man kha ke ba angno no photo rok buoi ri ro horono nang amron kisa ja sai khai nyai kita bumung sai di bumung sabo nang je sok mane a borong bung pura sai badi bumung ro kai total ni sogong kang ka prai 8-9 jona hai 8-9 jon ano dugan cikon sasari tongma baise an busana sing pori tongo bono pori ri tonu amase 8 bar siko hapka 8 bar ni upor se hapna siko nino dugan cikon titeno 8 bar siko o dugan cikon sajo ase 8 bar siko hapka tini ba habu sukang habu ko bera ke kang makak yang bus kang bo ke kang makak yang unglo bo ke kang makak doga bo ke kang makak 8 bar siko hapka tamno se bo khogo jagawa nongor dugan deman koi bosor ka ang dugan deman 3 bosor sikaya khuna 2 bosor ka khana amse 8 bar siko hapka o 8 bar siko hapka o dugan cikon sasar ma bai an bosana bengaluru na singpori tonu ingo omo bai sang thu moi bono fees ro hori tong amse 8 bar siko hapka ingang bai ke chole nai nya be gerer kisa buksong omo gothnang kha khumlong ni khitik sentigate ni gana wa khai bini dugan kolponan dugan ingo jagano bo cikon tete khe bo dugan dei tongmani puila khe bengti hap puilang ngai yang no gungkulung ni jandala kaisa tongo ayang no konogla no gungkulung ko jandala phaila o karan nang nang no yang tei amo jandala tongta ge ga o jandala oba kisi sasa 3 sisi gai o sitkari no khulugai bo ha bai manei nau manenya khai sabai nang bai yang ngo purur khai khibi kalang thango ngam dabai rikha tai wese sisi gai tai wese habka yang timang 3 bar habka yang timang hap thong na yang timang 3 bar habka nga yang ang bisingo glass kotomari rikha nga yang ti hamali ang ta khai doglam ti hauka doglam tai 2 bar habka ge tim 5 bar siko 5 bar nga yang buskang ko o yang ti 3 bar hap ka na yang ti 3 bar habka doglam tai 2 bar doglam ti 2 bar pule rai nai khana yang te pule rai nai kya an pore ang kang yang tin ke 2 bar yang te 2 bar ha ka pula 3 sisi ka iko 3 tali re jani di ba 3 tali re woi ri ri kha nga ta kha te ta bu kha obo kat ku chi sabai ha chu ta kha kat ku sabai sa tai 2 bar ha pai ko yang te o thani ma sa ha bo dini tai wai sa ha bu ka tin horo tai bar baking ke bengti hap ka tai bar baking ko yang bus kang te konogla iko tai bar baking ke ko tin obo yang ko get jandala tong bole obo jandala iko kising mising khami ke joton tali re ja iko omo joton yang omo kad rok tali ri ba kha omo ko tala omo tali ri kha iko omo joton ola iko omo joton kak thame ke ko bo saka ge habuna omo saka ge yang 3 bar hap ka yang dei mamang 3 bar hap ko i om joton kak ja iko yang ti saka ge hap ta bo omo phunu paile da pura kakjang mang sintana oro saka ge yang ti saka ge habu ege yang ti 3 chakok la gula bo yang ti 3 chakok anga chitkar khulgoi hapta inga yang ti wa sa hapka apro bising ni red kotomas rejak ha red chakate habu bo red chakate habai mane joton je hap kur tong kori borong ni nangmani rok lang thangbai ta nin dugano botam tam talang an dugana bo kisana ni legena an dugano bo tlango petrol miyawo 30 liter tui hamini abo botelang kha tai abon se sikang tongo botol 500 1 liter khai 2 liter khai dajak aro 10 kia ke 12 liter tongnai agini abo khai mek kesamta nga mia 30 liter tu mani abo pai kha total prai 40 45 liter 40 45 roka khina mia jetalang jamani ni mia jetalang jamani ni no mane dugano khogjogoni koito saiman no ang tini phungni satao se bui o doga baijang nuganya nin doga baijak sikok da hamnai phedi ne bui ana ringgung ke ang thuman burum baram ba jai phaikata sabari oro ganan dugan borong no borok ingko tipin dugan rebula angke borok tipin dugan robongka ke borok sekang phayo angke borok nukhang ke ano nini oro ba tipin nin dugan ba sikok je hapkana le doga sabai jang nai phedin sakang burum baram ba jai hai nai phikata tam talang khani nara
petrol telang kha hingke o jaga ni o glass bising ni biscuit dok tong mani am joton khali ke klang thangka hingke amo je tabuk tong mani hingke thachingo sangtai snar gari ri wo phungo je agi ni hingke pura khali ke klang thama kya pura kuplung na am pura kuplung biscuit tong mani telang kha tolabo muri tongo maggi rok tongo am telang kha hingke firiso je thanda tong mani oro thanda peti kanye ka tham ton mani peti ka tham kai bri tongta odek botongo full botongo amo telang kha hingke firiso ton mani thanda ako am joton telang thangka hingke yango soybean bosta odek ton mani amro telang kha hingke siko khokjana kirunya manibo kabang boti saya tisai bo maya ta ang hingke kisa kisa tisawo kisa kisa phalo hingke soybean bosta telango nebla telango hingke o finish rok to joton khuluk langjak iko amoni sikor nebla bimol amoni bojlo tongmani bahan ke telangkha bukur simita o sada mani omo sim kalang thangka omo thaisa tonmani ungko sikor bimol nebla omo thaisa kupung kha tonmano red kaisata nga yang finish khuluk lango yango rang box ko robo rang box ko robo am dikhe khuluk lang thangjak am joton am dikhe khuluk langjak rang kisipon kre oro rang krei puisa tongta puisa te telangsa puisa nga o bas kon ke telangya tola bas ko duita bas ko tonmani ang o tabo bottles ko bottles packet krija iko mo hai thanye mungko puisa mo mang dai ton mani am kha tlang thangka sap sap tlang thangka ke mia ang gold flag bundle toka sdm kam nango hono jranya thangkai tui hai kya tui hai ma sa amo bo sap tlang thame kya gold flag ban thaisa gold flag ban tlang tu mani ka kai o sikor bimol tai oro chocolate boyung rok ton mani tebulo am joton tlang kha ke cake rok lollipop rok am joton tlang light ya lutur tlang bo o firiso kha ning tam ton bisi firiso hingga ka thanda bai tui mang ton o tui hingga ang kom no ton wo thanda mang kuplung kha tan ton mani hingke tlang thame kya ka thajingo hingga ang tui dai mar khata thanda skri kya ka tlang thame kya tui ke tlang na tui ke tlang kya tui te tlang ya kono hisab kri kya tui rong to thanda kuplung dai chen wa ang tui o tolan thoklo simse tui dai chen o ajaga kono biar tiar aba har biar tiar la kre thanai bo sorong ka oro wa christmas mela hnai apro bahanyo puisa boyung thanye dai chen mani amo tlang kha blanket ketal mela o paimani tinta jora paimani amo tlang kha ke biar rok to mela selang ke bobro solibla ke kisami sara phalmana hne biar rok na mane a biar bo peti han telang thango apur bo flag apur le mela singke ba flag rok te kabang ma nango hne nya flag rok hani kabang ma tikla dang ko tu jon phaimani khana ke mela tinite tu jon phaima so oro borok si kabang ma thui jongo haipan che bhagi jan boyang apur ka yang buskang janlati habo buskang ne janlati habai flag rok joton sap tong tham ke tan jin ka mela dukan si mar liya ni nok bo jaga an nok nga ka ang o jaga no tongo o mat ni kinaron tong ta nang la jaksi tana nang la jaksi nogo thuta ro thuyata sang ko ang sajung bulang kai thuyata busa tong mani nursing pon na ni hene nyai ro hojak nge bo nogo krei nge ang sajung tong ma ba haigen tongo are oro dugan na ni onek ne bezal kita kaisa o jaga o je line yang o khumlung area o sudu nindo simda khogjek na onja khogjek bunyoro khanaya yang bazar ro gong ka kisamisa khana o online hongga kem noro khanaya no ta anoro hongga ka hanyo sikong mang habu te samro khogjak ka nung no line sino line je ang phaimene lang kem noro khanaya no koi bosor ka khangkam angoro 3 bosor dugan rakha 3 bosor dugan mani ang kem noro habuni khanaya online anoro khale thanai masu sa habu thango ngai thanai masa hamani ko tini hora ha sa habu ka ngai ni nabo 8 bar ni saman te se lajak bala yango 3 bar yango 2 bar 5 bar ka lai mano ko yang stable mas ka se keben ka tan masu ka nungsi ko hab ka nei mas mak khana nai asang mar yang rogo te wai sapano khata khokjaka ek bar pano ang je ora haimeni ga ang khana ya o jaga kem ne ora si ko khamani khana ya sudu ora mamang anoro mamang habu ni ro kuno nang bai walai thangjak oba hai bulai thangjak maya rok ngai mane sani maya rok ngai aba herok totong ang ke bai wala ya bubu bulaya tam ga kai baksa baki sana so ke pharo baksa hayo
bangkai borok baki sanai mayarong ke jol jago baksa ka ba baki telang thango ge baki sanai mayarong ga kai chocolate o buskango ton meni a chocolate boing rong no phono yamsung rok rui sebai kalang thango ge ne rok belai de soli na ke onya dukani se or soli ko soli ma khai soli ya hanyo nang da phaliman ko khaita a tas buibo phaltong bai bili kwaing rogo mela phur rogo bui 1000 rong kwai simse phalpo ang 500 rok se phalmaya acha or dukan kan ke nang puilar phai mane ke bo chaja gyar ke tong ke bo saja ya eng ya samia ke mana khanyar or dukantar di hai ro ke bo to mana khaya ke mana khaya asa ke muskil oro dukan mane ang ba bre sikok bo mas poti mas habjago baki bo oi phayan do nitelang thangjago baki riya ke bo chocolate boing rokun pharil klang thanai ati rok phono hne sanai to miya nang koito dukan kholo miyawa ang dukan khol koi mane ga ang kha dili na 10 ta 11 ta nogo ang kam paile ang ne phai miya ni phungni ge horong ga motamoti 8 ta 9 ta rok la tonglang wang miya koito jar miya ka 10 se baji khna ang 10 ta jar tonglang kha o jaga ne dara khorok sa hosel malik bo phayong ga bo bai kok salai tonglai kha ang ga salai tonglai kha ga tongte ga 10 ta baji khna ang ga thanga hinga ga to koi mo soi sao thonan ge ne 11 ta 12 ta baji kha ang ga ba ang ko doi ba sai ko 6 ta rok baji khna abrun koroni borok tipin dukan ro lai bela ro na borok bai hno rung ta no ga bai ni nor ba sikok sa hapna le doga sakak jang nai phedi hin sao ga ang ba sawoi hai nai phe mani iko kuma jang ta iyo jaga ni flag ro amka khula phalton man tar ka khula ton man am thaisa amo to abane ksa go mo ulta siman jak ngai angko or amrok joton khuloge joton manai tang thangbai kono hisab patr krikha tam telang yang ba asuk dugan mani rok khel khami ale kini na jingning do miya 10 ta samoi si kholok bole na pungni 10 ta thangma bo horni 10 ta wa horni 10 ta rok ke miya ni theke miya ni theke nang dugan kholok purun theke pae sak jora nang emon je sok jangnai borok pata phaya dino Sogong jane borok to sabna samna sarai bo sarak to flag rok to kabangman pai pheyo ge borok to sinia baksa guri nai na biang tamo tong asoi biso e sari rogo to flag payo nanglai oro borok dol dilin wa asulai tonglai bela ge sabo asug yamo to sini mare geta ke norok to dukan denai borok bo sino bo borok Aryan borok jodi khlai kyangke sabo ngoi man ba bisi yak umtirok sab tangkho obtirok da han kisi misanor agi bo salai na haida aba hairok nin dogana a nung babi tongmani sok khai tongmani a dino phada phai nin dogana phayo phaimato phai borok thango phayo borok flag rok no bisi rok payo mani rok to asung koya phayo borok da khaijina rok kisa misa nung sok khaiman borok miya phayo na phai tongo ba hai binira jasai rok rohor de naikya जा साइले रहना जी क्या खरकसा borok naye ne hne sala sauta bodo jgani biskut talangmani peti talangmani buino phan phalnai niji phan chanai jap saka phan tisai tanai ngai thok asik thok kotoma talangmani filek talangmani kaisale jasai tongnai hai deba abono naine ne kisa khel khaine ne abo kisa bezwa sing kha hne rogo sai tongo borok nung je asik 3 bochor ngor dukan do je borok no sok mane nin dukanom bo mani khok to tok ba khogui mano o borok bisi juisa thia aba hai sok ngarok ni nung bumung kisa saide mano ang kisa sok to bkhau to wan sugui to omti rok phunung man omti chrai rok phuno hne abono angno no bumung saide bono ka asrai rok ni phaibo rok photo rok man kha ke ba angno no photo rok buoi ri ro horno nang amron kisa ja sai khainai nyai kita bumung saide di bumung sabo nung je sok mane a borong bung pura saiba di ke abo khoroksa enke aing ni khoroksa enke total ni sogong kangka pray 8-9 jona hai 8-9 jona hai borok phayo nge bahaisa doganda soli hai rai to kot rokom rok sasungui thango bumtiro bisi soli sa ne hai ka rok na harai thanglai ta borok ke ni ro je sani mai yang nai ro boyung bokho kalang thangnai ro bumung khe tamo bumung khe borok sina acha bumung do bos samada saka ano bos hok marok engke a bumung rok do ang norok no saglaka ke bukhnarglaka kintu borong do sung borok rohoroi nai ne no borong do tada tong bo astobar khokja kangke
khoroksa la saiman nai na kisa hanya tik rok pon manna nai angko mannai tongnai borok no sung koyo sungna kisa phun khlai sahorna nangtong hingga ang obono sanamusungo ani dugano jara mane khokjak mani to kebo to nuge kebo saimia haibano khorokso nungnai tongna a je nungnai rok kisa saiman kangga ka sahor jabaidi mane khogoi tilang khangka to bo to nogana gini ni bondo banda rok phono saimanai bela ke borok nugoi tongkhai kisa sanani bagai no borok no koijago ta biri tong suka bolo 3 বছর যে নং 8 10 12 সিকো খাবজংনা নি গামো কম দিবা হংকে নিন পুজিলে বরন টংনাইবা আমো বানি সানানি আমো বানি বসাপরনানি আমো বানি টংনানি উনকুলো বসকাং তো কেবো বরক রই আনি হংকে আমো বাসিমি যা আং বসাপরি রি টন টনু আমসে বরক তামনো নগই অন হাব হাব আং কোন সাইসিমেয়া আসুগই কামাস গাबै পাস থাং ক থানাই রক বাহাইনো কোন খাইমিয়া বরং ন Gaban baganya nung nai rong no kisa koyo nu khangke kisa se Simon kangke sahorna ni bagai romna ni bagai ang koyo ta je tabu judi o sikok manja khangke anoro 10 12 bar sikok khamani o dondi jotono bosajing no manjang nai bon mar nai o tam jodin omo tini to khokjaka bus kang jodin khokjagi manjake na jodi je phoropono khokjaka tabu khongmani bo manjake bus kang khogbe manjake borok borok no anoro barbar sikok khabo ne ang wan sungnai bon joto dabi mar nai agini soho mar nai karan bon khogoi saimen jata bon khogna bon khogun saimen ja tai sabule barbar or khokmanya ba bunyor khos khogi or mang khogung ka bo saisi man tongkana aba ke kun khaimiya hanai गे 3 बागासं लासिनाय जतन हामबाय।